Hai guys, kenalkan nama saya Maisyana Marbun dari 10 TJKTS 1. Pada saat ini saya akan membuat video tutorial cara crimping yang baik dan benar. Silakan disimak. Pertama, kupas kedua bagian ujung kabel sekitar 2-3 cm. Lalu pisahkan dan luruskan setiap inti kabel dengan rapi agar mudah disusun. Kemudian, susun warna kabel sesuai dengan standar, yaitu putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, dan coklat. Pastikan urutan warna sudah benar dan sejajar. Setelah itu, potong ujung kabel agar sama rata. Lalu masukkan ke dalam konektor RJ45 sampai mentok. Perhatikan agar setiap kabel masuk ke jalur masing-masing. Kemudian lakukan proses crimping menggunakan tang crimping dengan tekanan yang kuat dan stabil. Ulangi langkah yang sama pada ujung kabel satunya dengan susunan warna yang sama. Terakhir, lakukan pengujian menggunakan LAN tester untuk memastikan kabel stray sudah tersambung dengan baik. Jika lampu menyala berurutan, berarti crimping berhasil. Sekian video tutorial dari saya. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan komen. Bye-bye! Thank you everyone! Thank you Elmar! Boom!